रोई ना, जो याद मेरी आई वे, खुश रही। Kardom, jirpo jirpi atum. Non het jong nanglitum la square size WhatsApp status kebonaiji pulote ilitum hini apps nangji, lake Pixel Lab lapen KineMaster. Jongsi nanglitum ta lason thot a-video kaselam ponji pulote nanglitum ta la hini apps ke download vek nangpo. Lasi download iknon. Lapen download detlo pulote neli Pixel Lab along non abang neli nangpon ikpo. Hadak ilitum first time abang photo selam nangpo. Lasi paderdepin pen Pixel Lab along neli nangponpo. Pixel Lab abang ilitum open nangpo. Open detlo pulote ilitum aphan lason interface abang nangpaklangpo. Lason interface nangpaklanglote ilitum aphan lapu three dot hinat damsi ilitum la image size pu along ilitum click dam nangpo. Click dam pen ilitum la width pen height along ilitum la 1:1 bikok nangpo. La ilitum square abang bikok nangpo, lapen la new text abang aphan ke la delete a-button along bersi ilitum delete nangpo. La delete det pen lo pulote ilitum la shape a-option along damsi ilitum la color abang select nangpo. Color abang select si ilitum la along white bikok nangpo. Akelok abang ilitum bi nangpo. Bidet pen pulote ilitum la puthot la angbong along abang ilitum berpo, la bersi la shapes abang ilitum enpo. Endet pen pulote laphan ilitum pathe-opo. Ekdom angbong dochit an ilitum laphan select po. Select det pen ilitum laphan color abang ilitum aki-ik select po. Color abang ilitum aki-ik select detlote ilitum arum hinat scroll down kuripo. Scroll down kurisi dak stroke weight pu dopo. Labang ilitum ining kehang an ilitum bi nangpo. Bidet pen pulote ilitum click nangpo. Click si lapu hinat ilitum scroll kuri nangpo, la stroke abang ilitum on choksi ilitum laphan ta aki-ik abang select kuripo. Select kuridet pen aro lapu hinat ilitum ar-e side hinat scroll kuripo. La shadow option along ilitum damsi laphan ta enable kurisi aki-ik abang bipo. Bidetlo pulote ilitum la plus icon do mati di, la plus icon along dampo. Plus icon along damdet pen ilitum from gallery pu dopo. La from gallery along pen ilitum damsi koloso photo tong ilitum kebonai nangji ma ilitum ladak van nangpo. Non example neli labang bonaiji pulote neli ladak vanpo. Ke la right sin along bisi ilitum laso photo aphan. Ladak pen bisi ilitum laphan zoom out kuripo, lapen pathepo. Lapuson pensi ilitum ke ako lapu hinat arvi asai ilitum slide kurisi dak relative position pu dopo, la angbong along ekbar berpo, lapen la arum angbong along abang ekbar berpo, lapen lapu hinat shape along damsi ilitum shape image pu do. La shape image along damdetsi ilitum la anke la custom along damsi ilitum ultra abang bisi laphan save to gallery kuri nangpo. Nanglitum lason a-photo nanglitum WhatsApp status kebonaiji pulote penang an lason a-photo abang ilitum bonai nangpo. Bonaidet pen pulote ilitum KineMaster along neli nangponphitpo. Non next process ke KineMaster. Nanglitum amo neli nangkethan ateng pen jongsi nanglitum Pixel Lab along jongsi la a-photo mokha bonai-etlo pulote mesen alamlo, non ilitum KineMaster open nangpo. KineMaster app open det pen ilitum la plus icon along click nangpo. Lapen ilitum la 1:1 aspect ratio abang ilitum select kuri nangpo. Kuridetlo pulote amo ilitum hadak pen Pixel Lab along pen kebonai a-photo ilitum ladak van nangpo. Laso photo kevanji aphan ke media along damsi la Pixel Lab along masi lahai a-photo mokha si dopo. Ilitum ladak van lap nangpo. Van lap pen lote ilitum laphan ta transition abang ilitum select kuri nangpo. La minus ason option along itum damsi itum transition abang ilitum dak add nangpo. La minus a-option along itum damdetlo pulote presentation abang bipo ilitum. Presentation abang bidetlo pulote ilitum la along ining kehang a-transition abang ilitum en nangpo. Neli non kadokave a-photo along ta neli abang transition abang add-po, lasi ladak abang ilitum tap po, tap si ilitum presentation along dampo. Presentation along dam pen neli along a-video abang neli amo uncover abang si ke-set. Lasi non neli uncover along damsi ilitum la along downward tong biji ma, upward ma, mate angsong pen tong lapu kachilutji ma a-photo abang ilitum ladak select kori nangpo. Neli kadokave a-photo along ta neli transition abang add-po. Presentation along damsi uncover pu option dopo, hadak damsi ilitum leftward tong kebi nangji ma rightward ma ilitum hadak choose korisi ilitum ladak bi nangpo. Bidetlo aphi pulote ilitum lahai photo aphanta a-time abang pakom chetchetpo. A-time abang pakom chetchetpo. Lapen ilitum ladak kisuman a-template mokha add nangpo, neli kabonai tang do, lasi nanglitum ta matha nangne, neli a-description a-link along damnoi, hadak pen nanglitum download damnoi. Non neli lahai a-transition abang ladak add-po. Lahai transition abang add-ji aphan ke layer along dam nangpo. Layer along damsi, media along damsi, kodak tong laso a-transition kedo ma ilitum ladak van nangpo. Ilitum laso transition aphan ladak vandetlo pulote ilitum laphan full screen koridetpo. Full screen koridet pen ilitum laphan arum hinat scroll down kori nangpo, ladak adjustment pu option do, la itum saturation pen ilitum contrast abang ilitum borhai nangpo. Borhaidet pen aro puthot arum hinat scroll down kori nangpo. Scroll down korilote dak blending option dopo. La blending option along damsi ilitum screen abang select nangpo. Select detlo pulote ilitum aro puthot layer along damthu nangpo, lapen media along damthusi aro template ilitum dak add nangpo. Ilitum non la second template abang add det aphi pulote ilitum laphan ta ilitum ladak an vanthupo. Vandet pen laphan ta ilitum puthot adjustment along damthupo, arum hinat scroll down korisi, lapen puthot ilitum contrast pen saturation abang ilitum borhaipo. Borhaidet pen puthot aro ilitum arum hinat scroll down korisi blending along damthusi ilitum screen abang select po. Select det pen pulote ilitum la along neli lyrics abang dak kebonai tang dolo, lasi nanglitum hadak pen download damdetnon. Mo neli a-channel along 1000 subscriber chok-et philo pulote neli papaklang ponji, neli template koson tong bonai bom ma lapen lyrics amokha koson tong bonai bom ma, lasi prapjin pen neliphan 1000 subscriber nangpachok iknon, lapen un-an lahai video ta share korinon, Karbi rat atum ta patheklonang, palanglonang. Lasi non abang ilitum la lyrics abang si neli ladak add po. Add ji aphan ke layer along damsi puthot media along damthu nangpo. Ilitum lyrics abang ilitum dak vandetlo pulote ilitum laphan scroll down kori nangpo. Scroll down korisi ilitum blending option along puthot damthu nangpo. Puthot damthu det pen ilitum screen along amat ilitum select nangpo. Select detlo pulote ilitum jongsi akhor abang ta jongsi bihek lang pulote ilitum laphan kopilo klem nangpo, la, laso la non ilitum kevan, laso a-lyrics along aphan ilitum bersi ilitum laphan ining kehang ateng pen pathepo. Ining kehang pen pathepo laphan. Lapen ilitum kodak tong kebohaiji ma lake, ilitum ining kehanglo apot, nanglitum ta nangning hang an kodak tong kebohaiji ma hadak bohai nangpo. Non abang itum template ta ladak bi-etlo apot, lasi non ili lyrics abang ta ladak bi-etlo apot, non ili a-WhatsApp status abang ke ready lo. Lasi ilitum kopilo klem nangpo, lapu akung angsong hinat dopo, la share a-option ason, la along bersi ilitum laso video aphan save kori nangpo. Hadak berlo pulote export pu nangpaklangpo. Anke lapu akung hinat nanglitum laso video ko-an a-quality tong kapinchongji ma lapu akung hinat nanglitum thekpon longpo. Laso ateng pen nanglitum hadak bersi la export option along ilitum ber nangpo. La export alongsi ilitum berlote la a-video abang save po. Lasi pini a-video ke ladak ansi kangton iklo. Jongsi langmesen pulote like nangpiknon. Lapen channel along akimi lang pulote subscribe kori iknon. Lapen laso video un-an share kori iknon. Karbi rat atum ta palanglonang, patheklonang. Lapen un-an angsong paparludun thulonang. Kardom.